Welcome to today Fresh Manna. The God who dwells with the lowly. Isaiah 57:15. Na me be the high and holy God, the person wey go live forever. Where I dey stay dey high and holy, but I still dey stay with people wey dey humble and ready to turn from sin come meet me, so that I go give them mind and hope again. Isaiah 57:15 show us one of the most beautiful revelations of who God be. The verse join two things wey look like say dem no fit stay together. God wey high pass everything and God wey near us well well. E show God majesty, God tenderness, and God mercy wey dey change person life. Na window into e heart. God introduce himself as the high and exalted one, the one wey dey live forever, and him name na holy. No be poem or exaggeration, na who him be. E dey above all creation. No limit fit hold am. Sin no fit touch am. Time no fit bind am. Him throne dey eternal. Him glory no get equal, and him holiness pure well well. Bible confirm this nature of God everywhere. Psalm 113 verses 5 to 6 ask, "Who be like the Lord our God, wey sit down for high place, wey still humble himself to look wetin dey happen for heaven and earth?" Even heaven no fit contain am, as 1 Kings 8:27 talk. Isaiah come shout, "Woe is me," when he see God holiness for Isaiah 6:5. John fall like person wey don die when he see Jesus glory for Revelations 1:17. But even with all this majesty, him same God choose to stay with people wey humble. E show say God dey stay with people wey get humble and contrite heart. The second part of Isaiah 57:15 talk one truth wey sweet reach to shock person. The God wey dey dwell for eternity still dey dwell with people wey get lowly and contrite spirit. God no dey attracted to human strength, pride, or self-control. Na humility dey draw am. Bible don show this character of God many times. He choose Moses when he talk say he no worthy for Exodus 3:11. He lift David, the shepherd boy wey dem no even remember, for 1 Samuel 16:11 to 13. He appear to Gideon when he call himself the least for him family for Judges 6:15. Jesus bless the poor in the spirit for Matthew 5:3. God dey attracted to humility because humility dey create space for am. Pride dey build wall, humility dey open door. Pride dey resist grace, humility dey receive am, as James 4:6 tell us. When your heart bend low, God go draw near. E show say God dey revive and restore the lowly. God no just visit humble people o, e dey revive them. The verse talk say him dey stay with the contrite to revive the spirit of the lowly and to revive the heart of the contrite. Revival no be event, na encounter. Na wetin happen when the God of life breathe inside the tired soul. Elijah receive revival when God meet am for him discouragement for 1 Kings 19:5 to 8. Peter get restoration after he deny Jesus for John 21:15 to 17. The prodigal son receive revival when the father hug am for Luke 15:20 to 24. God no dey stay with humble people to leave them broken. He dey stay with them to lift, heal, restore, and renew them. If your spirit don weak, if your heart don bruise, if your strength don finish, this verse na God promise to you. He dey near, and him nearness dey bring revival. Isaiah 57:15 remind us say God big pass anything, yet he still near us. You no need to climb go meet am, he dey come down come meet you. You no need to pretend for am, he dey meet you for truth. You no need to dey strong for am, na him go give you strength. This mean say when you dey overwhelmed, he dey near. When you feel unworthy, he dey near. When you dey broken, he dey near. When your spirit dry, he dey near. Him nearness no be something wey you dey earn, na something wey you dey receive through humility. Humility no be weakness, na alignment. Na the posture wey recognize say God na God and we dey depend on am. Na the soil wey revival dey grow inside. As we dey cultivate humility, we dey create space for God presence, God voice, and God renewing power. So if you need that one today, if you need revival, make you make sure say you dey humble enough for the Lord to dwell inside of you. Make you come answer this reflection question. Which area for your life God dey invite you to show deeper humility and depend on him? Which part of your brokenness or tiredness you need to carry come meet God, make him revive you? How the knowledge say God dey stay with the lowly dey change the way wey you dey see him character? Make your prayer come be, Father, high and exalted, holy and eternal one, I come before you with humble and contrite heart. Revive my spirit, restore my soul, and breathe fresh life into every weary place inside me. Thank you for your nearness, your mercy, and your restoring love. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this message and to touch lives. You fit spread this message on your contacts and with your platforms to help us spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more for Christ. Follow us na Fresh Manna channel, then for Telegram na Fresh M Devo. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For blogger.com na Fresh Manna. And for Linktree na God Camp. You fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.